Kalang marang anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mahkyen yaw shada lam hpe n chye na ai lam ni law law nga na re. Rai timung, manghkang n nga, Karai Kasang a mahkyen re ai teng yang, nang yin la dat u. Dai yin la ai gaw shaman chyeju nan rai sai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara, aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta tut nawng e hpring tsup nga u ga. Ni, ngai hku na mungga hpe yin la ga, hkap la ga, ngu ai ga baw hte kadun mi n-gun jaw mayu ai. Kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte hpa n chye na ai zawn re mabyin ni law law nga na re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hta galoi ma akyu n shawm ai ngu hpe gaw galoi mung kam ga. Dai majaw Karai Kasang a mungga hpe kalang marang anhte n chye na na re, kalang marang anhte n lu hkap la na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga re ai teng yang, dai Karai Kasang a mungga dai mahkyen hpe yin la dat u. Dai yin la ai gaw anhte na matu shaman chyeju kaba re ngu na mungga hta anhte mu lu ai hku re. Dai gaw, Chyum laika gaw yu shaloi mabyin langai hpe mu lu ai, Luka laika daw kaba 1 kaji 38 kaw ning nga tsun ai. Shaloi Mari gaw, yu mu, Madu a mayam jan ngai rai nga nngai, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu wu ai. Shaloi dai lamu kasa gaw shi kaw na wa mat ai. Ndai mabyin gaw anhte yawng chye ai. Mari kaw lamu kasa sa nna, nang gaw na-um nasin byin na re, shadang sha shangai na re, ngu ai. Yesu shangai wa na lam hpe lamu kasa gaw Mari kaw wa tsun ai aten rai nga. Dai gaw, ndai aten hta ndai mahkyen hpe Mari gaw shi n chye na, hpa majaw nga shi hkawn sek re ai, shi hkawn sek re ai, gara la hte ma re n kanawn yu ai, la hpe re n mu yu ai rai ta, n kanawn yu ai. Kaja wa ning re ai shi hkawn sek Mari gaw, la mung n lawm ai sha, ma hkum rai wa na, hkum gawng li wa na, na-um nasin rai wa na, ngu ai gaw, shi na matu chye na yak ai magam bungli rai nga. Dai ma, lamu kasa gaw tsun ai, nang n tsang ra, ndai gaw Chyoi pra Wenyi a marang hta rai na re, ndai shangai wa ai kasha shadang sha hpe gaw, Yesu ngu shamying na re. Dai gaw, ndai mahkyen hpe Mari n chye na, rai timung, Mari gaw Karai Kasang a ga, Karai Kasang a mahkyen, dai mungga hpe shi n chye na rai timung, yin la dat ai shaloi, shaman chyeju byin mat ai. Haleluya! Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Dai majaw, dai ni tsawra ai Hkristu a hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung n-gun jaw mayu ai. Kalang marang anhte, Karai Kasang e gara hku ta, ngu na ga san san na zawn ni, mabyin ni law law nga na, anhte n chye na, n chye hkap na, n lu hkap la na zawn ni, mabyin ni law law nga na, rai timung, n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang a mahkyen hpe yin la u, Karai Kasang a mahkyen hpe hkam la u, dai yin la ai gaw shaman chyeju rai. Karai Kasang a mungga hpe yin la ai nan, Karai Kasang a mungga hpe shara jaw ai nan, Karai Kasang a mungga hpe hkap la ai nan, shaman chyeju rai nga. Dai majaw, dai mungga hpe anhte hkap la ga, yin la ga, n kabai kau ga, n nyet kau ga. Mari gaw ndai mungga hpe shi hkap la dat ai marang hta, shaman chyeju gaw mungkan ting hpe shaman chyeju jaw na matu rai wa. Haleluya! Yesu Hkristu ngu gaw anhte mungkan ting a matu chyeju kaba rai, shaman chyeju kaba rai. Dai Yesu Hkristu a marang hta sha anhte ni htani htana si ai ngu ai, ngarai kaw na anhte lawt lu nna, htani htana asak hkrung ai ngu ai, sumsing mungdan, sumsing kasha, Karai Kasha tai lu ai ahkang anhte lu la ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang a mungga hpe hkap la ga. Haleluya! Karai Kasang a mungga hpe yin la ga. Karai Kasang a mungga hpe hkap la ga. Karai Kasang a mungga hpe kabu gara hte anhte a asak hkrun lam hta shara jaw ga. Mari gaw Karai Kasang a mungga hpe shi a asak hkrun lam hta kabu gara shara jaw dat ai shaloi, shi na akyu n yawm ai. Shi na akyu galoi n yawm mat ai. Dai shi hkap la dat ai mungga gaw mungkan ting a matu ahkyak dik ai shaman chyeju kaba rai mat ai. Haleluya. Dai majaw, nang ngai gaw shaman chyeju gun ai ni re, shaman chyeju ginlen ya na ni re. Dai re majaw gaw, dai shaman chyeju ginlen ya lu na matu, dai shaman chyeju hpe jaw lu na matu gaw mungga hpe hkam la ra, mungga hpe hkap la ra, mungga hpe yin la ra. Dai majaw n-gun jaw mayu ai. Kalang marang Mari na zawn rai mabyin ni anhte kaw du na re, nga na re. Dai zawn re chye na, anhte n du chye na ai hkam sha lam ni anhte kaw nga wa na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga re yang, hkap la u. Karai Kasang a mungga teng yang yin la u. Dai nang yin la ai mungga gaw na a matu shaman chyeju rai nga ai. Dai majaw mungga hpe yin la ga, mungga hpe hkap la ga, mungga hpe shara jaw ga. Mungga hpe hkap la yin la shara jaw ai lam gaw anhte na matu galoi akyu n yawm ai, shaman chyeju kaba re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Mari mung ndai mabyin hpe shi yu ai shaloi grai hkam sha na re. Rai timung, shi gaw Karai Kasang a man hta e, lamu kasa a man hta shi hpa baw tsun a ta nga shaloi, myit hta hti ai mungga gaw anhte mung, shaloi Mari gaw, yu u, Madu a mayam jan ngai rai nga nngai. Ngai gaw na a mayam jan re da, ngu mi gaw, dai ni na a kasha re, na a masha re, dai majaw nang ra ai hku sha byin u ga, shi yin la kau dat ai mungga hpe. Shi yin la kau dat ai. Na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, na a ga hte maren, Karai Kasang e, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, shi yin la kau dat ai. Ndai yin la lu na, hkap la lu na, ndai atsam n loi ai, n loi ai. Rai timung, Mari gaw hpa tsun a ta? Madu e, ngai gaw na a mayam jan sha rai nngai. Dai majaw, na a ga hte maren ngai kaw rai wa u ga, ngu yin la kau dat ai shaloi, shi na asak hkrun lam hta kabu gara ai chyeju hkam la lu ai, mauhpa chyeju hkam la lu ai. Shi hkam la dat ai mungga ngu ai Yesu gaw mungkan ting a matu shaman chyeju kaba nan rai mat ai. Ahkyak dik ai lam hpe shi hkam la lu ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai Hkristu a hpunau ni, anhte hpe Karai Kasang gaw ahkyak dik ai shara kaw tawn da ai. Anhte hpe Karai Kasang gaw grai ahkyak ai lami laman langai mi kaw anhte hpe tawn da ai. Dai majaw, anhte ni kaja wa Karai Kasang shagra wa ai, Karai Kasang tawn da ai, Karai Kasang a yaw shada ai mahkyen ndai hpe, anhte a asak hkrun lam hta yin la, hkam la, shara jaw ga ngu na, mungga de n-gun jaw mayu ai. Anhte langai hprai na asak hkrun lam hta Karai Kasang yaw shada da ai lam n nga. Anhte langai hprai na asak hkrun lam hta Karai Kasang yaw shada da ai mahkyen langai hte langai n bung hkat ai. Rai timung, dai Karai Kasang a mahkyen n bung hkat ai re, rai timung, nang dai mungga hpe hkam la u, dai yin la u. Karai Kasang mauhpa shaman chyeju jaw na re, mauhpa Karai Kasang bungli galaw na re. Elizabeth, lai wa sai ten tsun ai Elizabeth, shi hpe Karai Kasang yaw shada tawn da ya, shi a mahkyen gaw langai mi rai nga. Shi gaw Yawhan ngu shadang sha shangai wa ai. Mari hpe Karai Kasang tawn da ai mahkyen yaw shada lam kaga langai mi re, shi gaw Yesu ngu shadang sha shangai wa. Ngu mayu gaw, langai hte langai hpe Karai Kasang tawn da ai yaw shada lam mahkyen n bung ai zawn, Yawhan a magam bungli mung, laklai ai magam bungli rai nga. Dai zawn gaw, Yesu ngu ai mung, laklai ai shaman chyeju kaba rai nga ai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, nang n chye na lam law law nga na re, ngai n chye na lam law law nga na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga re ai majaw gaw, dai Karai Kasang a mungga hpe hpa aput anyun n nga ai sha, hkam la nna, tatut dai mungga hpe yin la let, tatut dai mungga hpe hkap la let, asak hkrung u. Asak hkrung ga, hkawm sa ga. Dai shaloi, laklai ai, kaba la ai chyeju kumhpa Karai Kasang nang hte nye a matu lajang tawn da ya sai. Haleluya, Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe aten jaw na hkam la sai ni yawng mahkra hte a ntsa, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi ngu ai masum ai hte langai sha rai nga ai Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa a kabu gara ai chyeju wunli tutnawng hkam la lu u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.